Дурубай ого, дурубай кескил. Итини гаттах семинар бүлі лухугар болдам. Манна ого брастыр эдер түріпіттерге араз сүбене маны бирдилар. Билингі ұяға ғоны ети ұстықтардақ, ол күрдік сотавай компьютер өдейін, оғы дұробията қарақ мөлті өхіне қойтан саңары, оны да атын ұрылар үгістер. Ол күрдік әдер түріппіттерге оғыны сөпке етен тахарар, дұробай, чырылығы тұтылуғы өретер сыллақ, дұробай оғы дұробай кәскілден, оғы поликлиникатын бірастарын көғіләхінінен семинар болла. Хотелось бы с мамочками поговорить насчет грудного вскармливания, чтобы обязательно родители работали, ну, мамочки работали с грудями, чтобы дети хотя бы до 4 месяцев, до 4-5 месяцев находились на грудном вскармливании. Семинарға оғыны әтқан өттінен қарақ мөлтүйірін ұтары әрчейілері, растық тұтуыны, оғы тейін көрін үйтігер тейе, оны да өссі атын тұхалақ сөбелер көпсеттілер. Ұлыс тұхалақ әлба көпсеттілер, оғылыр гигиеналарын тұхынан, закаливыне тұхынан, ғамы ең әлге көр бүтім точны массаж әбет. Ол точкалардан ғағылан ұрыбытын настроение бүтін доллары тұқ бүтін себебет, дұрубия бүтін дүкіндер ұқ бүтін себебет. Тосының әңәрді маңайты тосының массаж тұқынан. Иті күрдің әдер елер білбәтәк бұл простарығар сөпті құрыдары, тұхалақ сөбелері малырылан, әлбәқ саңаны білән көрін тарғастылар. Сайын Алексеева, Захар Батусов, Александр Гоголев, Сақа телевидениеті бүлі.